Tartu rahusaja 4. aastapäeva tähistati Tallinnas erinevate mälestusüritustega. Laupäeval on aga sel puhul avalikkusele avatud Jaan Poska majamuuseum Kadriorus. Surmaga lõppenud tulekahju Lasnamäe kortermajast tuletab veel kord meelde suitsuanduri vajalikkust. Tere, eetris on Tallinna uudised. 104 aastat tagasi kirjutati Tartus alla rahulepingule, millega lõpetati vabadussõda. Seda päeva meenutati mitme sündmusega Tallinnas rahukõneluste Eesti delegatsiooni juhi ja riigimehe Jaan Poskaga seotud paikades. Kadriorus Jaan Poska monumendi juures toimunud mälestusseremoonial osalesid Kaitseväe juhataja, Kaitseliidu ülem, Tallinna linnapea, Tallinna volikogu esimees ja Eesti reservohvitseride kogu. Eks enamasti ongi niimoodi, et need suurmehed tihtipeale muutuvad või ka suured naised muutuvad oluliseks pärast seda, kui nad on meie seast lahkunud. Ja tagantjärgi vaadates, et kuidas mingid ajaloosündmused või otsused on mõjutanud meie riigi iseseisvust, täpselt nagu Jaan Poska puhul, et see, et me siiski siia maani teda tõesti sellise austusega meenutame ja meeles peame ja talle tegelikult oma vabariigi sünniga nii-öelda võlgu olema, et ma arvan, et see on väga oluline. Sündmusele järgnes endiste välisministerite lõuna Jaan Poska majas. Muide, Jaan Poska maja, suurmehe kodu ja Tartu rahu häll, avab 3. veebruaril kell 11 oma uksed kõigile huvilistele. See avatud päev huvilistele ei jää ainukeseks. Me üritamegi nüüd traditsiooni sisse viia, et alati Tartu rahu aastapäeva tähistamiseks Poska maja teeb avapuksed. Tartu rahuleping sõlmiti 2. veebruaril 1920 Eesti ja Nõukogude Venema vahel. Leping määras ära Eesti idapiiri ning selles tunnustas Nõukogude Venema igaveseks ajaks Eesti vabariigi iseseisvust. Rahu eest tuleb võidelda, rahu tuleb kaitsta ja keegi peab alati võtma suurema vastutuse. Nii nagu vabaduse sõja ajal seda tegid tavalised koolipoisid ja nii nagu Jaan Poska võttis seda suurema ajaloolise vastutuse Tartu rahu läbirääkimiste käigus ja Tartu rahu lepingu sõlmimisel. Tallinna viie kooli õpilased tähistasid Tartu rahu aastapäeva vabadussõjas langenud Tallinna õpetajate ja õpilaste mälestuseks püstitatud mälestusmärgi Reaali poiss juures. Tartu rahu on miski, mida me ei tähista niisama, vaid see on pea sama väärne, kui on iseseisvuspäev või taasiseseisvuspäev. See on midagi, see on nagu kingitus eestlastele. See on midagi, mis on küll kaugel minevikus, kuid siiski aktuaalne tänapäeval ja miski, mis juhib meid tulevikku edasi. Täna hommikul puhkes Lasnamäel Punasel tänaval asuvas kortermajas tulekahju. Õnnetuses hukkus keskealine mees. Sellised juhtumid tuletavad meelde, kui oluline on paigaldada korterisse suitsuandur ning täita ohutus eeskirju. Õnnetus juhtus hommikusel tipptunnil Punase tänava kortermajas. Esimesena jõudsid sündmuskohale Lasnamäe päästjad. Koputusele keegi elamises ei vastanud ja nii lõhuti maha rauduks. Magamistuba oli siis leekides. Ja see siis asutati ka seda kustutama ja kustutustööde käigus leiti sealt hukkunu. Ümber kaudsete elanike sõnul käis põlenud korteris koos lärmakas seltskond, häiriti rahu ja olevat tarbitud narkootikume ning sageli ka alkoholi. Na protsiženi 2 let postajana võzevales politsia, tamu što põli pjanki, gulianki, šum postajana stajal, minja ribjonek prasipalse, bajalse. Päästjad hoidsid püstaku elanike jaoks ära halvima. Palju prõmmimise peale ärkas üles korus allpool elanud Maria. Нет, я не слышала. Единственное то, что когда начали выбивать дверь, я проснулась, у меня ребёнок начал плакать. Ну, для меня это было как бы не, ну, как не так неожиданно. Seekord õnnetus hüüdis tulles. Korteris oli suitsuandur, ent sellest polnud kasu. Ta oli katki. Suitsuandur oli füüsiliselt korteris olemas, tegemist oli esikanturiga, mis oli laest alla võetud. Puudus sellel ka patarei, nii et ta ei olnud töökorras ja ta ei asunud sel, kus ta peaks. Tuli on tänavu Eestis nõudnud 5 inimese elu. Keeruline on leekidega võidelda kortermajades. Üks õnnetuspaik asub minu selja tagasi Lasnamäel. Põlenud korterile oli paigaldatud tugev rauduks.
Õnnetuse korral on iga sekund arvel. Päästjatel tuli sisenemiseks kasutada erivahendeid. Ja antud juhul siis oli ka tegemist üks uksega, mis oli siis keskmise tugevam ja päästjad vajasid siis ka selle ukse avamisel hüdrauliliste töövahendite abi, et võeti reaalselt lahti siis ka hüdrauliliste töövahenditega, mis on just tugevad. Põhja päästekeskuse välijuht tuletab meelde, et igas elamises on kohustuslik töökorras suitsuandur. Elanikud peaksid hoolt kandma selle keest, et korteritel oleksid nähtavad numbrid. Kindlasti see lihtsustab meie tööd. Leieme õige korteri, õige korruse kiiresti üles ja sellise üle, kuhu need on märgistatud. Et hästi oluline me teada, et kus poolt numbrite lugemine algab. Eks. Töökorras suitsuandur on kodudes lihtsaim elukindlustusvahend. Eesti keele õppijaid on tänavu rekordiliselt palju, mis tõttu tuleval sõbrapäeval käivituv programm Keelesõber otsib sel korral veelgi rohkem vabatahtlike mentoreid. Muide tänavu on keele õppijate seas ka erakordselt palju vene koolide õpetajaid. Programm Keelesõber viib taas kokku eesti keele õppijaid vabatahtlike eesti keele oskajatega. Eesmärk on, et nad lihtsalt oma vahel nagu sõbrad vestleksid, eesti keeles muidugi. Mullu vabatahtlikuna programmis osalenud Merle leidis endale lihtsalt vesteldes tõelise keelesõbra, kellega juttu jätkub tänasenigi. Meie kokkupanemine oli väga edukas. Me sobime väga hästi, meil on palju sarnaseid jooni ja meil on väga tore suhelda. Ja me ütleme üksteist nii eesti kui vene keeles, ka mina õpin tema käest venekeelseid asju. Me ei oota tegelikult mentorilt täna mitte midagi muud kui minimaalselt ühte tunnikest nädalas eesti keeles rääkimist. Lihtsalt tunnike vestelda kasvi sellest, et ma ei tea, kas sa eile Tallinna uudiseid vaatasid. Tänavu on mentoritele 1000 kohta ja seda on pea 2 korda rohkem kui oli mullu. Seoses eesti keelse lõppele üleminekuga hariduses on eriti intensiivselt asunud eesti keelt õppima vene koolide ja lasteaedade õpetajad. Kellel on Tallinnas loodud veel ka keele rändeprojekt, millega on sel aastal juba pea 100 õpetajat viidud üle 8 kuuks õpetama Eesti koolidesse ja lasteaedadesse. Paljude nende eesmärk on enne uut õppeaastat sooritada eesti keele C1 tasem eksam ja muidugi on sel teel lahutamat osa keele praktiseerimine igal võimalikul moel. Iga päeva elus mul on nii uudised kui ka raamatud, lasteraamatud ja isegi töötan ka Eesti lastees. Juunikuus ikka me loodame, et sooritame kõik meie teistega õpetajatega oma eksami ja vaatame tulemused näitavad meile, kas on kasu sellest või mitte. Kes soovib eesti keele õppijate appi tulla, saavad end registreerida keelesõbra programmi vabatahtlikuks hiljemalt 7. veebruariks aadressil integratsioon.ee keelesõber. Riik plaanib lähema paari aasta jooksul muuta praegust rehabilitatsioonisüsteemi. Sellega soovitakse teenuste kättesaamine inimeste jaoks lihtsamaks teha. Kuidas aga kõik toimima hakkab, on veel selgusetu. Rehabilitatsioonisüsteemi on ees ootamas muudatused. Teenuste osutamine senisel kujul plaanitakse lõpetada. Meie soov on need süsteemid ühendada sellisel viisil, et inimesed ei peaks erinevate süsteemide kaudu endale teenuseid otsima. Me räägime füsioterapeudist, logopeedist, eripedagoogist, psühholoogist, et need on need teenused ja mõned veel, mida kõik need erinevad süsteemid pakuvad. Ja soov ongi siis keskenduda tervishoiusüsteemile, et sealt kaudu ka inimesteni teenused viies. Kui siiani on rehabilitatsiooni rahastamine suuresti toimunud Sotsiaalkindlustusameti eelarvest, siis 2026. aastaks plaanitakse see viia tervise kassa alla ning lisakohustused ootavad ees ka haridusvaldkonda ja omavalitsusi. Muidugi muret tekitav on asjaolu, mis seal dokumendis seisab, et teenuste hinnad peavad olema vastavuses turuhindadega ja praegu on nad palju madalamad, aga rahaühikuid antakse sama palju kui praegu. Kui sul antakse sama ressurss ja hinnad on suuremad, see tähendab, et kättesaadavus on väiksem, et vähem inimesi saab siis neid teenuseid kätte.
Tallinnas on hetkel erineva puude või erivajadusega 25 000 inimest. Sotsiaalministeeriumi sotsiaalvaldkonna ametnikud eeldavad lootusrikkalt, et tulevikus väheneb inimeste vajadus selliste teenuste järele. Samas on mitut näiteid tegelikult viidanud, et sihtrühm aina suureneb. Tahaks teada konkreetselt, millised sammud ette võtta, need probleeme lahendada ja muidugi peab olema ka mõjuanalüüs. Sisulised arutelud aga alles algavad. Täna ei ole veel lõplikke vastuseid, kuidas uus süsteem täpsemalt toimima hakkab. Kogu see pilt peaks siis kokku joonistuma protsessi lõpus, kui me oleme jõudnud järeldustele, millisel viisil kõige parem seda ühe ukse poliitikat rakendada on. Tallinna Kammerorkester ja enamiku Eestis tegutsevaid kaasaegse muusika kollektiive ühendav Eesti Nüüdismuusika Keskus annavad pühapäeval 4. veebruaril Tallinnas Mustpeade majas ühise kontserdi. Kontserdile kaasatakse keelpillid ja erinevad elektroonilise muusika instrumendid. Kuidas tekis siis Tallinna Kammerorkestril mõte Nüüdismuusika Keskusega jõudu ühendada? Noh, üks põhjus on see, et me mõlemad asume ka siin majas. Ja teine põhjus on see, võib-olla isegi tähtsam põhjus on see, et see annab ka võimaluse katsetada erinevad koostöövorme, erinevad muusikat, mida muidu võib-olla ei oleks võimalik mängida. Sisu osas teevad muusikud kummarduse käesoleval aastal juubelit tähistavatele heliloojatele Anton Brucknerile, Charles Iversile, Gustav Holstile ja Rauno Remmele. Tallinna botaanikaaed teeb algust igakuiste kuraatori tuuridega, mille käigus tutvustavad botaanikaaed ja vanemaaednikud oma taimekollektsioone. Tegemist ei ole pelgalt ekskursioonidega, vaid need pakuvad võimalust tutvuda ka kollektsioonide köögipoolega. Sel pühapäeval ootab troopiliste ja subtroopiliste taimede osakonna vanemaaednik Anu Birnbaum kõiki huvilisi jalutuskäigule lähistroopika kasvuhoonesse botaanikaaed ja palmimajas. Ekskursioonidel osalemine on botaanikaaed ja tavapiletiga. Kaasamiskeskuses avati uus näitus, kus Tallinna Tehnika Kõrgkooli arhitektuuritudengid on lasknud fantaasial lennata ja visioniseerinud, millised võiksid olla kohalikud keskuse alad Tallinna kesklinnas. Tallinna Tehnika Kõrgkooli arhitektuuritudengid lõid visiooni uus raua asumist. Lahendada võeti olemasolev telemaja kvartal, mis peale uue hoone valmimist kasutuseta jääb. Palju lähtuti vanast kontekstist ning ajaloolisse keskkonda sekkuti nii maitsekalt kui võimalik. Et vaadata, mis hooned seal juba on, mis stiilid, mis vormid, mis mahud ja siis anda niuke siduda see linnaruum kokku nagu parandada haav ära, mis on selle telemaja kuhul, mis on proportsioonist väljas. Siis tuua tagasi seda sama, mis seal kunagi oli. Kuna need tööd on valmis tehtud, et siis keegi, kui tulevikus hakkab seda ala lahendama, siis äkki võtab need aluseks või inspiratsiooni allikaks vähemalt. Tudengid otsisid muuhulgas vastuseid ka küsimustele, milliseid teenuseid peaks kohalikud keskused pakkuma ja milline peaks olema sealne ruumiline struktuur ja ülesehitus. Me nõudsime, et nad fantaseeriks. Et see on lubatud akadeemises keskkonnas, võibolla kastis välja minna või nagu enda unistada, et mida teha annab tudengina ja siis võib-olla saame, ma arvan, et nagu Tallinna linnaga või nagu selle ümbruskonnaga või selle kogukonnaga diskussiooni pidada. Sellise kohaliku keskuse mõtestamise kontekstis siin on nii palju erinevaid nüansse, mida nagu läbi kaalud, et sellist mitmekihilisust, erinevate funksioonide sidumist, kuidas ütleme rohevõrgustiku kontekstis ja tänavavõrgu kontekstis ütleme see kohalik keskus võiks nii-öelda võimendada seda laiemalt linnaruumelt, et neid mõtteid tuli siit päris huvitavaid küll. Näitus jääb avatuks kaasamiskeskuse akendel aadressil Kaarli Puieste 1. Nädala vahetusel läheb külmemaks. Vaatame üle Tallinna ilmaprognoosi. Laupäeval on oodata pilves selgimistega ilma. Õhtupoole võib sadada nõrka vihma. Puhub läänekaare tuul kuni 4 meetrit sekundis. Sooja on laupäeval +1 kuni +3 kraadi. Pühapäeva hommikul paistab päike, lõunast läheb ilm pilve. Tuul puhub läänest kuni 3 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on -1 kuni +2 kraadi.
Esmaspäeval tuleb pilves selgimistega ilm. Õhtupoole on oodata nõrka lumesadu. Puhub loodetuul kuni 5 meetrit sekundis. Külma on oodata -3 kuni -5 kraadi. Ongi meie poolt kõik. Tallinna uudiseid saate ka järele vaadata YouTube'i Linnameedia kanalis. Kohtumiseni!